Sube solo, Wilmer. No, es que ese es el carro que... Se le pega el bumper en todas las piedras. Ah. Tocaditas. Sí. Esos jeeps son otro pedo. No se tiene que detener ahí, amigo. Tiene que ser de un solo. Hoy. Usted también de un solo, si no, no sube. Allá arriba está bonito, Dani. Sí, allá arriba. Allá arriba está bonito. No tanto como acá, pero... Ahí viene pegado la gota de voy a esperar un poquito. Ahí sube, tranquilo. Y tiró la piedra muy. La piedra lo hubiéramos movido, ahí van a golpear los otros. Muevan la piedra, por favor, amigo. Ah. ¡Dale! Pero anda, el catalizador anda obstruyendo la salida. De un solo, de un solo.